batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli ore. Añí iyanttú uggwá video clip ainní, 1 minute 33 second. Moggor fua Mog, Thomiya nang itará to bekkúne sinor. Ite nizor koumore ekkán tosolli faibolla, koume mane itminan óibolla buli ore online or maze aiyóre hotá yián hoódde. Ite ki hoódde? Añárar bafdada dinna dec, añára ziín añára hárai felaiyí, yián dec yián añárar átor maze añárattú aá foribó. Ze hono torikale, ze hono torikale añárattú dec yián añárar átor maze aá foribó. Añárattú kucíc gorí ana foribó. Héçe uite, añárar ducmon ókkole kanun endilla banai der, ondilla banai der, engore engore rasta, hín ikká añára zani faijjum. Ikká zodi zaite óile añára rasta zibá bái zair, íba añára hárai felaiyum. Añárattú añárar ziín hók, añárar dec añára hárai felai de, añárattú zeén gorí fari, zendilla torikale fari, añára dec añára loiyum de. Ítar koumore ite tosolli de deri uggwá hotá. Lekin ite hálek hotá uáno zane. Aijja óite kiyamot foijjonto ite zodi kucíc goríyo, Arkanore Mogor dec honodin banai no faribó de yián te zane. Zainleyo ítar koumore ite ki hoó sóo. Añára no hoijjum ar no hoór. Buijjó né? Edún kutta morfá morodde aijja háillor hóbor no fúinno. Buijjó né? Sang sang. Tarár gátor maze tarár mariyóre uottú, hábar jana bom mari dohón gorai diyé de aijja fúinno hóbor. Buijjó né? Onora hári de asé Naka Ganga, zibá, military training gáñthi asé, híbar kobza goitte giyé de. Fúinno zano ni? Añí hoto nai torjoma gorí di. Te ite nize yó zane. Tar ganda sópon ín honodin fura no óibo. Tar baade tar koumore tattú ki hoó fore? Iya hoódde endilla hoó fore. Zeén gorí fari añárattú dec hásil gora foribó. Te hotá hoitam saidde ki zano né, mor báiyain? Añára Rohingya koum Borma azadi failóti. No goróde hono siyasot nai, no goróde hono tonaiyo nai, no goróde hono naiyo nai. Onora cúru óite aijja foijjonto só. Hoto hoto powerful tonzim ókkol Arkanor zominottú guzori giyé de, hono uggwá Rohingyar hátiyar dóijje de tonzime adde siyasiti paáñçor maze diplomasi loi duñredde, siyasotor paáñçor murubbi ókkol. Ze hono uggwá murubbi koumor muúntu aiyóre endilla ekkán hotá hoiyé de asé né? Hone ki dahái faribá né? Ite Arkanore Mogor dec banai no fari de, ítar koume no zainle ite zane. Honodin sópon fura no óibo. Tar baade ite koumore ki hoó dóijje? Koumore tosolli lla buli ere tattú hoó fore ruwa. Zendilla óibo goi. Lekin Rohingya koumor hono uggwá tonzime Rohingya koume dile tosolli faban. Añárare genocide goijje, añárar hók hári loi felaiyé, añárar zomin hári loi felaiyé, añárar dec añára zeén gorí fari eén gorí loiyum de. Endilla hone ki hoiyé de asé né? Illa bagor fua bag Arkanor zominor maze asé de Háfez Ataullah sáb baade. Alhamdulillah, mozid Allah íbare toufik douk. Íba ekzon baade. Íba goto háilla fóru space diyé de onora fúinno. Rohingya ekzon bagi táile uddúa Arkanor zominor hók, Rohingyar hók añára loi zaiyum. Añára zulumor mukabela gorí zaiyum. Mozid Allah toufik douk, mashallah. Tóile íba ekzon baade, e duggún endilla endilla powerful tonzimor, tonzim ókkol guzori giyé de Arkanor zominottú hono uggwá tonzimor murubbiye endilla gorí hoiyé de asé né? Aijja Thomiya naiya asé, háilla fínna uçiyóre ite hoi kiyólla fare? Ite hoi kiyólla fare? Mor báiyain, añára musolman ói, añára kolmawala ói, añára duniyar adde ahérator bekkún zani baade yó, añára ekkán añárar, yani zomin, añárar ekkán dec. Aijja añárare engorí British ókkole de aijja e Moge Bormaye haçi genocide gorí loraiyé de, loraiyé de, engorí inor bodola loibolla añárattu kolmaye ki hoiyé, Kurane ki hoiyé, hádise ki hoiyé, Allar nobi ki goijjé, Allaye ki amor goijjé Allar nobir uore. Jinis inore añárattu study gorí baade, añárattu torika híba loi nizor hókolla hámaká juddo jihad gorá no foribó, tai hoó zaibe. Añára to kolmawala, iín de bidin ókkol, tará uddúa ki hoór fúno. Buijjó né? Lekin afsus, honó uggwá Rohingyar koumor murubbi endilla hoiyé de nái. Ehón zibá Allaye añáráre diyé, Arkanor bútore bagor fua bag, Allaye íbare hefazot gorouk, mazid Allaye íbare toufik douk. Incállah, biiznillah, fura Rohingya koume añára ítara loi letri gorí, añárar hók añára loi zaiyum de, ekzon Rohingya baki táile uddúa. Arkanor zominor maze báca Mog ín añáráre kiyá no diyum. Mog uún tái faribó de. Añárar fúañti beci deri óite zomana zomana foijjonto guzori, fúañti accílam de Mog. Iín añárar fúañti táki faribó de, añára ítarar kessú no goijjúm. Lekin Mog ziíne baáttu góliyóre Arkanore Mogor dec banaibálla sar, sóppon yían añára honó dinó fura óito no diyúm. Incálla biiznillah. Añárar hók añára zeén gorí añára loi zaiyum. Yían añárar Rohingyar wada, incálla biiznillah. Allah yían añáre kamiyab gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.